batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Ar muhtarama, sual ar juwab. Ei masala yiánor mazé awalan, الدين يسر ولا عسر. E kaidagan añára zehénor mazé rakí. Córiyot zibá hoó, manhaj zibá hoó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, yani, ahéri zomanar mazé añár ummotor bútore 73 firka óibo, tin uore 70 firka. Ér bútottún ek firka najiya, ahle jannot, ar gún bekkún ahlun nar. Al iyadu billah. Sahaba keram ókkole fusár loiye, "وما هي يا رسول الله؟" Yani firka najiya hoddún honnún? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, "ما أنا عليه وأصحابي." Yani dui córiyot. To maincé córiyot tuwai no fa, hóde córiyot hóde hondilla, Islam hóde hondilla, kengori añáttu sola foribo de, tuwa talaci gorowa, no zane. Aziya zani felo, córiyot hóde, "ما أنا عليه وأصحابي", yián óilde córiyot. Íba óilde ki firka najiya, íba ahlul jannah, ar un beggún ahlun nar. Emot tará córiyot hare hoó talaci gorí goi. Accá, giya ki? Talak zibá asé, akde neka ar talak, iín sahaba keram ókkole goijjíl né, talak diyé né, biya goijjé né? Kiyá ki zane ki Rosul sallallahu alaihi wasallam zomanar mazé accíl né? Rosul sallallahu alaihi wasallamor koul feil tokrirer duara sabit asé né? Hóde asé ze, ítara biya cádi goijjé, saijjé yó, abar zindigi goijjé, iín bekkín asé hóde hóde, Kuranot, hadisot. To emotta zodi iín eçe Rosul sallallahu alaihi wasallame goijjé de óile, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé accíl de óile, sahaba keram ókkolor zomanar mazé accíl de óile, emotta añárattu kual thuñça no forer, ar lamba suçaikká ekká za no forer. "ما أنا عليه وأصحابي", yián zodi córiyot óiye de óile, córiyotor dairar bútore zodi age óite zodi asé de óile, añárattu lamba suçaikká za no forer to. Yián halal de ze, yián haram de ze, yián de jaiz de ze, yián najaiz de ze, añárattu ekká za no forer. Zodi añárar muúntun córiyot wadeh, foriskar. Kiyal goijjó né ze? الدين يسر ولا عسر. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ummotolla endilla meherban, endilla cofkot, endilla rahmot. Hono añí hamman zodi añí goille, añár sobobe hono ummotor uore hono saf aibo né? Yián uddá sinta goittó de. Kiyal goijjó né ki hoiyé? Etolla buli beci hodin hodin ham Rosul sallallahu alaihi wasallame sári diyé. Siyan aijja mikká zodi wajib ói zagói de ummotor uore, yani ítara amol gorí no faribo, ítaralla hocto ói zaibo, toklif ói zaibo, goyang hoiyóre. Tóile endilla cofkot wala poigambor nobi ar asé? Sayyidul Kaunain, Sayyidul Mursalin, Sayyidul Anbiya wal Mursalin na né? Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé accíl, akde neka, talak, sahaba keramor zomanar mazé accíl, añára ín mote soliyum. Emotta añár bái sual juwab mazé aiyé. Yián añí mukaddama hásite hoiyí de hotá yián. Toi iín añí mukaddama hásite kiyólla hoiyí de, talakor beca beci aksam ókkol asé. Córiyot asan, hocto no, hotá yián buzáibolla saidde. Iín bekkún mukaddama hoiyí de. الدين يسر ولا عسر. E hotágan buzáibolla buli ore añí mukaddama iín hoiyí de. Kiyal goijjó né ze? Talakor zate beca beci aksam ókkol asé. Manúic bibinno zagar mazé sofor goitto giyé, ham goitto giyé, bou zamai alok, bou bordac gorí no farer, soforor duara, zendilla morotfuattú zindigi asé, maiyafuaindóttun ekkán zindigi asé. Te tuñí zettú maiyafuar dháke zai no faror, otóba maiyafua íbaré talak diyóre, íba areggúa biya goróggoi, otóba tuñí tuáñr dháke íbaré loi aiyó. Iín córiyotor takada, córiyotor motolob. Omor rodiyallahu taala anhur zomanar mazé, Hozorot Omor rodiyallahu taala anhu yaumiya, daily, goliye goliye, يتجول, yani taftic goittó. Hono koumottú hono cizor hono hajot asé né, hono komi asé né, hono duk far né, honda hottún. Endilla tourinor mazé giyé dé ere, ibar Arabir mazé يتجول hoó. Ibar mazé uggwá maiyafua morsiya forer, morsiya, yani cítkale raitta, beci, yani cít forer, andar, andar, iya na bijili tijili aiccé. Toi noiya natina biya goríbole, iba zamai hon hamor mazé foijjé dóro na, hon entedab hoó, Arabir mazé entedab hoó. Hókumotor kormosar, ibattún order foijjé hókumotor, otóba lorait, otóba cántiri, otóba horras, hono ek zagar mazé ham foijjé dóro na. Ham zettó foijjé, ibattú zaga foijjé, order hísabe mamur. Ehón nuwa natina biya goijjé, raite beci cít, ibattú zamair ferakotor uore asé, ibattú endilla endilla hodún alfaz neli giyé kosidar cekole. Omor radiyallahu taala anhu bála gorí fúinne, fúni baade beinna zettó óiye, ekzonore di fere hoi dibo, maiyafua ekka liya goi, dhahai liya goi. Te ibare dhahai ainne doftorot, dewanor mazé eriya, mojlisul uzara. Ani ere hoi di ki, tui giya ki? Añí ratiya de asé engori, tottú endilla endilla hodún alfaz fúinni, tui kiyólla engori de asé, e alfaz iín foijjós? Toi Hozrot Omor radiyallahu taala anhure hoódde, maiyafua íbaye, sahabi ari. Hoódde añí zamai nuwa natina ar biya goijjí, biya gorí baade folana zagar mazé hamot giyé goi, añí ibare ferakotor mazé de asé iín foijjí de. Te hoódde Omor radiyallahu taala anhu nizor bibi ókkolore dhaki aní hoódde giya ki, maiyafuain de morotfuain loiyóre alok hotodin tái fare? Hoódde kúb beci to beci 4 mac otóba 5 mac. Endilla zettó hoiyé, Omor radiyallahu taala anhu yián decor mazé kanun nafez gorí diyé de, ói ze hono kormosar, hono zagar mazé ham foille, 4 mac, 5 mac bade tará cúti. Yani 4 mac, 5 mac ottún ar bec táa no foribó, aiyóre nizor ahariyar lói deha goríbo, mane ibar zin cahida asé, fura goríbo. Tóile ei yiánor istidlal gorí fukaha keram ókkole hoódde ki, 4 mac otóba 5 mac baade zaiyóre boubottún hók raké, saiyó hotá gom gorí kéyal goijjó, fes hotá. Zamai boubottún alok ói giyé goi. E bou íba kuthor mazé zai, bisarkaror dorbarot zai, yani Islami board ógule ók, zeçé cora coriyot buzé de dorbarot zaiyóre, ói añí añár zamaittún tolak sair. Kiyá? Aijja 5 mac foijjonto añáttun bou íba, zamai íba añáttun alok. En hoiyóre bisar donor hók raké. Háttun? Boubottún. Hotá gom gorí kéyal goijjó, fes fes hotá. Añí uggwá hádis córif pec gorír, Hozrot Souban, Moular Nobi sallallahu alaihi wasallam takriban, Hozrot Soubanottún rowayat hádis íba. Rabiul hádis eri. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة سألت زوجها طلاقا في غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة. Hádis córif íba Abu Dawud córifot, Tirmizi córifot, Ibne Majah, tinna hádisor kitabor mazé asé. Nasiruddin Albani hádis íba tasih goijjé. Hádis sahih, hono gubar nai. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, hono maiyafuain, hono oja sára, córi, zamaittú zodi tolak saá de óile, maiyafua íbar uore Allar laanot, jonnotor kúcbu foijjonto háram maiyafua íballa. Al iyazu billah. Etolla maiyafuain de ziyanolla, yanolla, zamaittún tui añáre sári fela, añí tor no sai, en hon jaiz nai. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Toiyib. Ehónor mazé mosala aiyé. Hádis córifor mazé uggwá fi gairi ma bas uggwá koit asé, yani ozor córiyor uggwá koit asé. Zodi hono ozor faiyé dile maiyafuaye tolak saá jaiz, en buli diye. Ozor sára jaiz nai de. Tóile ehón 5 macottún aró bec zamai bouttún alok tákon yián uzor córi. Zamaiye mod hán yián uzor córi. Zamaiye nomaz dua no foron yián uzor córi. Zamaiye ziyánot fori zon goi yián uzor córi. Yani bout din foijjonto Sijine amor mazé 5 bosór, 6 bosór, 10 bosór endilla ziyól di félon eri. Yián uzur córi. Toiyib, endilla uzur córi zodi táke de óile, maiyafua bisarkaror dorbarot zai tolak loi félon, zamair ejazot sára, zamair hotá sára, endilla jaiz. Córiyotor mazé. Ziyánore faskhe neka buli hoó. Saudi Arobor mazé beca beci ham yián, yani kuzat ókkole, hakim ókkole faisala gore, faskhe neka. Ar mazé mazé bibiyainde hoó de ki, tui cúnar rufar ziín añáre diyós né, ín bekkún wafes loi féla, tui ekkán añáre tolak di féla. Zibar kúla buli hoó. Tóile faskhe neka surot uggwá asé, kúlar surot uggwá asé de tolakor. Wa amma tolak córi, ziba zamaiye córi bafe Kuran hádise zendilla hoiye endilla gori tolak don. Ibar tolak córi buli hoó, endilla Allah subhanahu wa ta'ala formar, يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم ولا تخرجوهن من بيوتهن. Tolak kengori dibo, iín ere zobeta Allah Rosul, Nobi sallallahu alaihi wasallam dehá diye. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Tolakor córi surot. Toiyib, añáttu kiyá zana forer? Córi surot ibá ehón mofkut ói giyé goi. Añí hotá uán buzáibolla saidde. Añára sungasun maiyafuain ókkol, kemfot ók, gorónot ók, oinno zagat ók, zamai bidec giyé goi ham goittó, beci deri foijjonto aái no farer, bou ibá zodi sobor gori no farer de óile, bou ibá zodi hoctho ói zar goi de óile, táite, háite, loite, bou ibálla ektiyar asé. Tui kadir dorbarot zai, bisarkaror dorbarot zaiyóre, tui nalic diyóre tolak lo. Hoó de zamai tolak no der de, ibá, ita tolakore tin guli maro. Ita tolakore óittor ki zimmat asé, mane, fizdi, kadittú eddur kemota asé de ki ói, yiánore faskho neka gora giyé, nekare tate báñga giyé, en hoiyóre kadiye hótom mari, dostokot mari, kadittú tate ful kemota asé. Kiyólla? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "لا ضرر ولا ضرار." Islame nizore nuksan goron, ar zonore nuksan goron, yián kobul no gore. Yián córiyotor gair motlob. Te tui maiyafuain etin boi kiyá deikkó? Zamai zette aibo de yián no dekór. Bout din foijjonto deri ói giyé, gosá forot giyé. Tui kadir dorbarot zaiyóre tui hoó de ki añí faskho neka goríbolla sair. Añí de asé, añáre akdor ekkán faskho gorí do. Yián kazi bade honikka no fare. Kintu yián yar ra foribo. Kazi bade honikka no fare. Otóba kadir kaim makam, kadir naib. Faskho neka ziyán asé yián. Ene litto fitto rasta gaça imam sáb iín no faribo. Kadittú gora foribo. Ítara akdor gánor zate faskho goribo, iddot guzari baade tui areggwá zamai biya goro. Jaiz. Etolla hotá uán buzáibolla saidde, الدين يسر ولا عسر. Córiyot yián asan, hoctho no, tokolif no. Hotá yián buzáibolla saidde. Etolla murubbi ókkol, añí lamba gorí hoidde hotá iín gom gorí buzibálla buli re. Tuáñra kemfor mazé ók, gorónot ók, zamai Malaysia giyé goi, Saudi Arab giyé goi, aijja bosór ki bosór, 10 bosór, tuáñr zindigi hoçé? Tui buro ói zor goi. Endilla surot uggwá asé de faskho nekar, kazi musolman dec óile, kazir dorbarot zai, zodi kafer dec óiye de óile, Islami bordor mazé zai, tuáñra cisi yiánore faskho neka goro. Faskho neka gori baade tui areggwá iddot guzari, areggwá zamai biya goro. Maiyafuaindor hoidde, ar maa boin ókkolor hoidde. Zetará zamai ókkol bidec giyé goi. Sobor gorí faille alhamdulillah. Tui zodi sobor gorí dile, tui zodi razi ói dile, yián hono haraj nai. Eddur kissá iín kiyólla lamba gorí hoilam de hoi faro ni. Ehón masalar mazé aiyí. Añár bái hoitó saádde uggwá manúic soforot aiccé Saudi Arab dóro. Éçe bou de asé decót accíl. Íte hossa bissa dito. Tar baade de asé asna zalika bou dóijje dóriyóre ar uggwá zamai biya gorí félaiye. Biya gorí baade, dada ói giyé goi. Dada zette ói giyé goi. Toi, ítarar family temily ekule agiyé goi dóro. Toi íba óre Bormat táki gil goi, Bormat táki gil goi de éçe, yani íbar zamai, dóro na íbar zamai, dada óiye de, éçe agil goi, bou akilo táki gil goi. Ar matta de asé, yá uggwá noiya zette dada óiye, Maramari soille, bou íba dase eçé kemfor mazé agiyé goi. Kemfor mazé zettó aiccé, tar bade ó zamai zibá dase eçé dada mazé agil goi de, 2017t, íba loiyóre mille bou íba. Te miliyóre baade asé, tará zindigi goríbolla sar, tui hoódde ki añár bou, añár zamai, ítara mille dóro na. Abar Saudi Arob gúriyóre dase eçé giyé. Saudi Arob hoódde añí talak no di. Íba bou, añár bou, tui kiyá zindigi gorór? Toi bou hoódde ki, añí tui dase Saudi Arob giyé de íbar ar no sar, íba Bangladecót tui biya goijjé ar uggwá zamai, íbare sa. Tóile motta córi fáisala hondilla yián fusár loi de báiye. Te ehón direct sual juwab mazé aiyí. Añár hotá óilde ki, agor zamaittún talak lon sára honó hálotor mazé bibi ainde ar uggwá zamai biya gorón nan jaiz nái córiyotot. Te iín edin gúrai ki hoilam de, rasta asé, tui rasta kiliyar gorí tui biya goró na, osubida ki asé? Kazir dorbarot zai, bisargaror dorbarot zai, akdona kai anore fosko gorí, tui iddot guzari, ar uggwá biya goró. Hál maiyafua yián goijjé, ehón juwabot aiccí de yá. Ziyán córiyote hoiyé, fosko nekar surot, zamai zette bidec giyé goi, tui ar uggwá zamai biya goríbar agottún, maiyafua íbaye añí hoóidde surot yián goijjé né, fosko neka goijjé né, otóba kúla goijjé né, otóba tolake córi óiye né? Hóde no de, noóile ar uggwá zamai biya goijjé de yián córan najaiz. Ete din foijjonto zindigi goijjé de bekkún haram. Bekkún zena goijjé de. Zodi añí hoóidde torika fosko neka zodi no goré de óile, há, albatta fosko neka zodi óiye de óile, e surotor mazé ar maiyafua íba ar uggwá zamai biya gorónor mazé honó háraj nái. Íballa cómsar gorónor mazé honó háraj nái. Íte zodi 10 bosór baade gúri gúri giréyo, maiyafua zodi toré no saá de óile, maiyafua hókdar. Kiyólla añí toré bad di félaiyí, tottú talak loiyí, añí ar uggwá biya gorí félaiyí, añí toré keéngorí, toré eçé keéngorí abar zaiyum? Maiyafuar dawa yián sóhi. Zodi fosko neka surot yián zodi goijjé de óile, zodi no goré de óile, maiyafualla honó hálotor mazé jaiz no óibo, íba agor zamai zibá asé, íbar akdor mazé baki táki zaibó goi. 10 bosór ók goi, 20 bosór ók goi. Wade macayekh, etolla e mosala iín beci hassas mosala, talakor mosala. Din yusor wala usor. Iánore aró lamba lamba gorí thañi thañi lamba kiyólla gorí. Tóile kúlasa juwab. Maiyafua íba zodi fosko neka surot ziyán asé yián zodi no goré de óile, agor zamair akdor mazé baki táki zaibó goi. Dusara ar uggwá zamai zibá biya goijjé, yián haram goijjé de, yián najaiz ham goijjé de, yián dase zete din zindigi goijjé, ete din haram. 10 bosór ók goi. Zamai íba zaiyóre zodi saá de óile bouwore, añí toré sair, ar uggwá zamai biya goille gor goi tui. En hoiyóre zodi agor zamaiye saá de óile, agor zamair hókdar yián, bou íbar dawa gorón, íba añár bou en hoiyóre. Kintu zodi bouwe no saá de óile, bouwolla aijjó foijjonto ki asé? Yáni gunjaic asé, íba kuthor mazé zai otóba bisargaror dorbarot zai, íba fosko neka gorónor aijjó foijjonto íba salahiyot asé. Ete din guná goijjé goijjé eri, yiánolla touba goríbo, touba gorí baade, ede Islami dec óile de íballa dura asé, íballa hudud asé, kintu ede de hudud keéngorí kayem óibo? Zodi íbaye kayem gorí no fare de óile, zamai ar uggwá no saá de óile, e surotor mazé, maiyafuaye kazir dorbarot zaiyóre akdona kai anore fosko goríbo otóba kúla goríbo. Yián hámaha zoruri. Agor zamaittún fáisala, fosol, talak, yián beci zoruri, ar uggwá zamai biya goríbolla buliyóre. Te ehón kúlasa hotá óilde, ze zamai uwá one gúriyóre Saudi Arobottún giyó, maiyafua íba to zena goille gorók goi, biya goille gorók goi, íballa ar uggwá maiyafua, ar uggwá zamai loi zette cómsar goré, tuáñttú íballa foran mager, tuáñr gairot hoçé giyé? Tuáñr gairot giyé hoçé? Maiyafua zette beunwani goijjé, hóddormi goijjé, ar uggwá zamai loi cómsar gorér, zindigi gorér, tuáñttú íballa foran mager engorí. Añára to ar uggwá morotfuar loi hotá hoile uddá asé, íbare edin góttu nelai di félaiyum. Zikká zai, tui zar loi hotá hois eçe zagói. Zar loi hotá hoiyós eçe zagói. Kéyal goijjó né? Íba maiyafua íba ar zon uggwá morotfuar loi cómsar gorér. Tuáñttú íbar laká engorí fise fora forer. Bad di félo. Kúlasa hotá óilde ki, maiyafua zodi fosko neka no goré de óile jaiz nái, fosko neka óile jaiz óibo. Yián buzáibolla saidde. Acá gorí eddúr foijjonto onorar sualor juwab wazeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.